Lairabado Eigidi Thawai ni Episode 5. Hoida, asuk nungsirasibu. Nupanabu, yamba. Kande, gari mama lito. Ay, mabulo rugi. Masoy na nakapangwani. Mahagi mitagi pita bada. Ay yambangamla. Toklo hagi. Sabas, adu nito na inauside. Ado, ngasi magdi tumandro. Horendo, nabani pasana wari sanato. Hayengdo, jena naba plan silasi. Makata ba dine, ay 10 kap kasi. Ay tawag kay dorage. Ado yamba. Gasaygi, imaibe magi konda tubokti, haute he. Nati, lairabadi mina tabroba. Ay na laire na mangondagi niragadi chade na. Isagi humang na hingba punsini. Makoyda ay naminay orisisu ay gimelobo nuksibagini. Ay kanamta mawalaw di yamba. Ay mabukay na bangamda. Wasi da lor. Adu ni da inauside. Kayso kanjalan nuse, kande. Hera, usitaba yaponte da. Laire na moina koibu. Nayamba lairisidi. Inaugidi full support ni. Hera, luhong ba magsunadri da na. Matam lepnadri. Ahal laman yan ni haibagi wani kaino. Matam na yada da na nangga mo tengarisidi. Adu ni yamba. Maru oy na nupi na yadi. Walori. Adu ni da na. Asam na numito sa hokre. Somda na mamamim chana. Makoy pa mo. Karino'y koy na huzik tawag da basibo. Asong ginupa mayum na kanglatlaga na. As, karino, makoy na hayrak to'y sibo. Ay di, ikay ba na loy rahay ba? Mama, taw nari ba mataw si aray ba di oy dori? Pibam si yam na ludori. Nachanupi daw, kogtoro. Aroy ba mangang nasing asidi? Hoy hoy. Icha thoy biya, bema, tabro nang bo. Mama na kauri si taradi, amukta thola une. Mama, hori na chanupi ga, wangang na badane. Nang game taharak pa yaroy ko. Karino da mo'y pabong, sumhenjin na ngang laadi, hay ba taba ni kayo no? Hay ma, mama nang si, untok na sugyan takidreda. Ima, baba, ay ba ko babu kay hayge? Bema, baba mama na ne, nangonda, wase, handyan na ngang luda na kay doruni. Yengoy, lakliba tarik tarani toy say, numitriyam na pay, shida tawrasi. Makoy yahan kay na haibado, baba na su, yari na haikre. Yengoy, nangi awat apado, namagata na raga, lay na nabataw ko. Matamse, kushalagtraban. Baba, ay kay haidoy no kangtre. Ay, hojikti, ay decision sa, isa na lepchari. Mama hoy na, tihing na lawi ay na kanbigan. Ay, lahong basa, yabang amjararoy. Ay bungag piyo baba. He, karino nang nahari ba do? Asuk ko'y na, mi bungay ba yabang ay halaga? Nate ko'y bu, kay daw hay ba no ha? Yengoy, nang nahaydok kera haydok luro. Ay ko'y dine, ngamlaroy. Hoy, ay natokpa daw jaragim. Mo'y pabong, nachanupi giwa sibu, taba yari bro mi. Nate ko'y bu, mi mamang sida, nang nachanghat hat kano'y bema. Nang gidamakta ni, ay ko'y nahinglibasi. Ima, ay hawjik kay daw hay ba no? Ay ikay kitadok to na hayjari basin. Ay anan bu thamoy sa nga nugsiruri. Baba, ay mabu thadok pa ngamloy. Ima na nang bu, ngasi phaw ba, chaw na ba yolak padagi. Miga mimana na, lay na bahot narak pagi mahira. Nang ngasi akoy bu, migi mamangda, changhat-hat na bahot naribasi ha. Akoy ba hawjik kay daw hay ba no? Mama, yare, tumin na layro. Bema, yengoy, ichagi apamba do, ay kangisi. Hoy, iba yare. Iba nangi apamba do, yare. Baba, karino mo ko'y pabang nahari sibo? Akoy bu. Mama, nang si makayam na takrida ko. Chalo. Nasagi na tawdaw juro. Jangone. Karino mo ko'y pabang, nachanupi sibu, arepa matatada na, jangon haibiri sibo. Wari sibu, taba yadre wani. Mama, nachanupi da, panaharabasu,
ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯇꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯕꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯅꯟ ꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯔ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦꯗꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯅꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯁꯔ ꯁꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯃꯅꯤ ꯑꯅꯟꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯅꯟ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯑꯥꯏꯁꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯐꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯅꯦꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯇꯣ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯒꯅꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗꯅꯦ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯟꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯦꯂꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯆꯝꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯅꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯅꯟ ꯅꯪ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔ ꯑꯅꯟ ꯐꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯟ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯔ ꯑꯅꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯦꯂꯣꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯅꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯦ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁꯅꯤ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯟꯊꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ
Nama ibemana ngangkiba kayado tungoynaramlaga amuktangdi aykhoybu ikayba nanggadawriba sidagi kanbiyo. Sir, please, ayngonda adumna request tawbigano. Ay pumnamak phananaba soydana sinjagi. Adubu sir, ma luhongdri phawbatangdi aybu magi driver ohenbiyo. Ibungo anan, ipasu khangi. Nangna melobu kayam nungsibiba. Ay khangdaba natinhe. Adubu maphamna matamna yadabagini. Nangna Icha Thoibigi punsida khara thengna lakhibana ipa upay karisu laikhidre. Nangna amuktangdi aykhoybu ikayba nanggadawriba sidagi kanbiyo. Sir, ay sir hoigi mai choptanaba ay hotnajagi. Sir hoigi thajabasu ay manghanjaroi. Nangi wasu ay tari. Tasu tagani. Nangna haibado ipasu yaragi. Adudi pare. Aykhoysu thoklagi ko. Nangsu thengkrani. Laknaba dawro. Asi haiduna melogi mapasu thokhirami. Tombana. Anan, inawside hainingba haisano. Kemta khalunuse. Iyamba. Sargi wafamdubu kari kakninga yawribage. Aisa hingna siningba phawri iyamba. Madu yadeko se ay thoklagi. Sarna kainoma khankhiba tare. Nangsu laknaba tawroko. Lao nayamba halamake. Henongdamba. Kaino aina hujik tawgadaba. Aise hingna asiba magum. Karisu tawba ngambagi thawna leitre. Aigi thawna pumba loina mangkre. Asumna tawkraba matung anan thabaksu lakhidre. Phone su tawba paikhidre. Somdana anando hidak thaktuna awaba khanglaga melogi manakta chatke khan chatpadi ngamda wana khangli. Anangi mamana ibungo ichagi awabase imasu khang. Adubu ohiroidaba manglanda punsibu manghannaba hotnabadudi imadi pamdeko ayam warima. Ima mabu kaungnaba hotnabani. Kaukthokpadi lapna thamkhraga. Maga pau fawnadabase ay khangpham tawpham khangdre ima. Imagi ibungo imabu kari hairasige. Ichagi matawse yenghaidre. Nangna magidamak wajaba. Lairabina ma ainadi Ichagi waram loy khanbrane. Ima nachalanjar. Matungda asumna tawjarar. Imana nungairoidaba thabakse nacha tawraroige. Nachabung akpiho ima. Imagi ibungo adunidana ichasidi yengoi se hanagi matawgumnane nathawda pukning changnaba hotna. Hoi ima ay hayengdagi thabak chatlage. Ay phone su pairage. Magi masak uraga hainingba kaya leirabasu ay kemta haikraroi. Mabu yengjaraga ay apen poijarage ima. Icha Thoiba ima nangi awabase khanginihe. Ninghanaba tawgan. Ichagi damag ima leiribasidi. Asumna matamadu hokre. Mathangi numitni boy pabuang. Nachanupise chaw thausu iyayade. Thabaksu chatre. Thabaksu prakasna loina yengsilaga leire. Karino aykhoyna tawgadabasibo. Mama anandu thabaksu lakhidrene. Tombana call tawbadasu chatte haibra. Kanana budi nungaigani. Mana nungsijariba misak amabu. Amtangay bigose. Mukhoy pabungnane adu yuwado amuk pusilakino. Karino mama sibu pusandaba yabro. Phagi phanayro sibo. Adu oirabasu. Haima makhoy mapa ngangnaringaida tombadi yawbu yawraene. Mama nang dumina laysiko. Aina dumina laysi harisidane yanasi. Sir. Tomba nang laabra. Ngasisu layramdrabro mayumda. Sir, ngasidi anando geta thengnare. Masana lakjare. Ibemabu losinaba haijarurora. Ha, anan lae haiba. Chalu tomba. Nachanupido
ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯅꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯉꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯧꯀꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯊꯣꯝꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯇꯥꯊꯣꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯣꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯅꯟꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯅꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯂꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯎꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯡꯅꯧ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯥꯏꯁꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯦꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯆꯠꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯃꯦꯂꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯨꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯦꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯩ ꯎꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯍꯟꯒꯅꯨ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯪ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯣ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯅꯟ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯃꯦꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤ
ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯦꯂꯣ. ꯄ꯭ꯂꯤꯖ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ. ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯣ. ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯄ꯭ꯂꯤꯖ. ꯑꯅꯟ, ꯃꯙꯨꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯃꯙꯨꯔꯥ. ꯃꯥꯅꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇꯪꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ. ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕꯀꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ.